très riche en saveurs, citronnelle, coco, coriandre. هذا هو le curry vert au poulet comme en Thaïlande. Alors pour mon curry vert à la thaïlandaise, أول حاجة غادي نبداو بها هي la préparation ديال la pâte ديال le curry vert. Alors هاد la pâte maintenant ولات كتباع واجدة في les supermarchés, mais غنوريكم دابا les étapes باش تصاوبوها عندكم في الدار et c'est très très facile. Alors pour ça, أول حاجة غتحتاجوها qui parle de plat thaïlandais, parle de piment et de un peu ديال الحار. Donc moi j'ai pris deux فليفلات حارين comme ça. J'ai pris aussi القزبور. Donc ها هو. Donc une botte القزبور. غناخذ هي الاولى غادي نديرها في البلندر. داكوغ. نحطو غير شويه غير باش نعاون البلندر ديالي ولا لو روبو باردون. نحطو فيه. Je vais prendre الفليفله الحاره ديالي حتى هي. comme ça. Bon écoutez, si vous n'aimez pas beaucoup الحرور ما ديروش حيدوا هاد الزريعه حيت هي اللي كتكون فيها الحرور. غنزيدوا de la citronnelle. Donc deux bâtonnets de citronnelle. انا هنا دايره 3 حيت عندي هادو صغيورين شويه. داكوغ كنحيدوا لهم بيان سور داك الراس اللي كيكون يابس والوريقات اليابسين اللي كيكونوا من الفوق ونقطعوهم. On n'est pas obligé de couper ça petit hein. غير شويه. De toute manière غنطحنوا كلشي. Et غادي نطحنوا دابا هادو عاد نزيد لي زيليمون الاخرين. Et là on va rajouter des gousses d'ail. Donc هنايا عندي تقريبا 8 ديال الدريسات ديال الثومه. Donc je vais les rajouter dedans. On va rajouter de l'échalote normalement. انا ما لقيتش l'échalote. Donc درت بصله حمراء صغيره. اولا تقدروا ديروا بصله حمراء tout simplement. Et là, ce que je vais rajouter, j'ai déjà l'ingrédient من قبل, mais qui يكونش partout. Ça s'appelle des feuilles de kaffir, donc les kaffir lime leaf. أنا هادو عندي كانوا congelés. Vous pouvez voir en story ou vous pouvez les acheter à Casablanca. Si vous trouvez pas ça, c'est pas grave parce que de toute manière, on a la citronnelle ou غادي نزيدو le zeste ديال le citron vert. Donc c'est pas grave, تقدروا تنقصوا هاد l'étape. Mais moi comme j'en ai, je vais le mettre. Il a عندكم les feuilles de kaffir. ديما زولولو هاد الوسطاني هاد العويد اللي كيكون الوسط حيت كيكون قاصح كنحيدو كنخليو طحنو غير لا feuille comme ça. Donc moi je vais mettre واحد 4 feuilles de kaffir ou 5 feuilles de kaffir بحال هكاك. Et je vais rajouter aussi un ingrédient اللي ما كنلقاوش بزاف في المغرب, mais vous pouvez le remplacer par du gingembre frais. Donc هذا سميتو le galangal. C'est une racine aussi de la famille du gingembre. C'est pas du gingembre هذا. كان عندي تا هو congelé. داكشي علاش طارق لي الماء. Mais إلا ما عندكمش vous pouvez utiliser tout simplement du gingembre. شويه ديال le gingembre. غادي ناخذو aussi كنحتاجو normalement في le vrai enfin le vrai comment on appelle ça le curry vert qui يكون فيه le kaffir en fait القشره ديال الكافير. الكافير هو داك الحامض الخضر مي ما عندناش واحد لا فاريتي اللي ما عندناش حنا هنايا في المغرب. سي با غراف بيسكو ما كاينش. دونك غادي تاخذوا فوالا حامض خضر كوم سا وتاخذوا غير لو زيز ديالو سوا بالموس تنقيو تهزوا غير لابو مي فريمون حاولوا ما تدخلوش في لا بارتي البيضاء باش ما يكونش مر. ولا انا الجي هذا اللي كيعطيني غير لو زيست كوم سا غادي نستعملو غناخذ غير لو زيست ديالو ديال الحامضه كامله. Pas facile à trouver aussi, mais غنعطيكم l'astuce باش تبدلوه. Donc هو هذا j'aurais pas dû le toucher avec mes mains parce que ça sent énormément fort. Donc ce qu'on appelle la shrimp paste ou là la pâte ديال les crevettes. C'est une pâte de crevettes assez forte. اللي كاينه vous allez trouver sur mes stories فين تشريوها. Sinon الا ما عندكمش vous pouvez la remplacer avec la fish sauce ou la sauce poisson. ها هي. Donc vous pouvez la remplacer avec ça. Dès une cuillère à soupe par exemple, votre pâte de curry vert. Donc d'abord, غادي نطحن هاد الشيء. Donc ensuite, en ce qui concerne l'assaisonnement, غادي نحتاجو الملحة. Donc غادي نديرو un peu de sel et غادي نحتاجو القزبر يابس et du poivre noir تا هو اللي بزار يابس وشويه ديال الكمون يابس. دونك هادو بثلاثه
يمكن لكم اللي عندكم مطحونين ديجا سي با غراف. انا جو بريفير نديرهم هكا باقيين يابسين، كنديهم ونجيبهم في العافيه كوم سا سور مقيله كوم سا، من بعد كنطحنهم وكنديرهم كتكون العطريه باقا جديده كتعطي بلوس دو سافور. سينون فو بوفي تو سامبلومون تستعملوا شويه ديال البزار، شويه ديال القزبور يابس مطحون وشويه ديال الكمون اوسي افيك ان بو دو سيل. فوالا دونك العطريه ديالي هي زدتها ودابا بقات لي غير المليحه، دونك غنزيد الملحه حتى هي افيك هاد لو ميلونج ديال لا بات دو كوري فيرت. Alors d'abord, من بعد ما طحنا ديك لا بات دو كوري فيرت ها هي غنحطها دو كوتي. جو في بروندر اون غاميل بوال ولا شي حاجه، المهم شي حاجه غارقه، دونك غنديرها فوق العافيه. Donc d'abord je vais mettre soit de l'huile de table, soit un indi de l'huile de coco. Donc on va dire un peu d'huile de coco, comme on va travailler avec du lait de coco, donc je vais mettre de l'huile de coco. Il est عندكم ديروا l'huile de table tout simplement. وغادي نزيد دابا هذيك la pâte de curry verte les صابنا tout à l'heure. Une grande cuillère. انا ندير هنايا واحد 3 grandes cuillères. Elle se conserve hein. غادي نحركوها مزيان حتى باش تلق لا سافور ديالها. Et d'abord ce qu'on va faire c'est qu'on va rajouter du lait de coco. Donc غادي نهز c'est pas grave je vais mettre نفس المعلقه غير من الفوق ديك لا بارتي كتكون ثقيله comme ça hop. دونك دابا ملي بدات كتختار شويه غادي نزيد فيها ان بتي بو ديال البويون ديال البولي، غير شويه ما ديروش بزاف. هما في الصراحه هما كيديروا البويون، انا ملي كتعجبني كوميم لو كوري فير يكون عندي شويه بلو خاطر. جيم با كونط سي تري تري ليكيد. داكور دونك فوالا جي راجوتي ان بو دو بويون ونخليه ان بتي بو et après on va rajouter le poulet ديالنا. Donc d'abord غادي نزيدو الدجاج ديالنا. Donc on a pris j'ai pris هنايا du blanc de poulet اللي قطعته en cube كبارين. Donc غنزيدو la préparation ونخلطو comme ça. Vous avez vu là la préparation ديالي واخا زدت البويون راه ما جاريش بزاف، راه elle est un petit peu elle est liquide mais elle est قابطه راسها ماشي الماء بزاف. داكور دونك غنخلي فيها هاد لو بولي et دابا على ما يطيب شويه البولي on va s'occuper des légumes. Donc pour les légumes عندي هنايا des aubergines. الا لقيتو داك les aubergines صغيورين en fait normalement c'est des aubergines taillées sont petites vertes قاصحين. الا ما كاينينش moi j'ai mis des aubergines عاديين comme ça. mais الا لقيتو داك الصغيورين اللي كيكونوا violets ولا بيضين ولا هذا vous pouvez les utiliser. D'accord. Donc j'ai mis des aubergines. Je vais rajouter aussi du poivron rouge, des petites lamelles de poivron rouge. Pardon, hop. وغنزيد aussi un peu de champignons. En fait, la recette originale, اللي كدار وكيفاش انا تعلمت له, c'est que كيديروا فيه les bamboo shoots. Donc les je sais pas comment on appelle ça en français, en tout cas bamboo shoots كيتباعوا في الكونسيرف هنايا. Moi je préfère utiliser les champignons في هاد la recette, moi je trouve que c'est bon. Donc je laisse ça بحال هكا نخلطوها encore une fois, نخلطوا notre petit curry. Et d'abord, ce qu'on va rajouter, c'est un petit peu de fish sauce ou la sauce poisson, d'accord. واحد القياس معلقه كبيره. وغادي نزيدو un petit peu ديال le sucre. Normalement c'est du palm sugar. Donc moi عندي هنايا du sucre un peu on va dire que j'ai asiatique, mais sinon تقدروا ديروا du sucre عادي سكر عادي ولا le sucre brun. Donc un tout petit peu comme ça et je mélange tout. Et donc دابا اخر ايتاب غادي نسدو عليها. دونك غنسدو ونخليوها حتى طيب، حتى يطيبوا لنا دوك لي ليغوم مي بقى لي زوبرجين شادين راسهم شويه. اي فوالا دونك ها هما لي ليغوم طابو هما والحيمه ديالي. Avant de servir le plat, غادي نرمي فيها لا فان un petit peu de basilic taille اولا الحبق. الا ما عندكمش تقدروا ديروا البازيليك عادي. دونك ها هما. دونك غنزيدهم comme ça des petites feuilles. Je mélange et mon plat
il est prêt باش نحطوه avec peut-être un petit bol de riz thaïlandais au jasmin. Alors, mon curry vert à la thaïlandaise, on peut le servir avec du riz blanc thaï, c'est très très bon avec. Donc, je vous souhaite un très bon appétit et je vous dis à bientôt.